Hello. Good afternoon. Baengh orn nyei njiec aanx a'hneiv nyei zipv mbuo yietc zungv cien hnamv nyei jiu-baang mienh muoz-doic bieqc taux Ziouv nyei biauv, Ziouv nyei singx dinc, ceng Ziouv Tin-Hungh njiec aanx. Lengc jeiv nyei zipv taux mbuo ih hnoi maaih kuv kaeqv da'yietv nzunc daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix maaih nyei fai? Da'yietv nzunc nyei kuv kaeqv fai da'nyeic nzunc, da'faam nzunc yaac duqv nyei oc. Maaih nor sung buoz yie mbuo a'hneiv zipv oc. Da'yietv nzunc nyei kuv kaeqv maaih nyei fai? Yie mbuo mv oix bun mbuo piatv nyei aac. Oix zieqv duqv mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo dauh dauh duqv daaih liuz mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv a'hneiv nyei zipv mbuo laanh laanh bieqc daaih zueiz jienv yiem Ziouv nyei nza'hmien bun mbuo maaih Ziouv nyei hnyouv, Ziouv nyei fiem-fingx bun mbuo buangv nzengc hnyouv, buangv nzengc eix ceng Tin-Hungh oc. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv jiez gorn zoux leiz-baaix ceng mbuo Ziouv, mbuo daux gaux ndaangc oc. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec Ziouv nyei en, laengz zingh Zaangc Diex, tov Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu, Ziouv nyei Singx Lingh njiec daaih dorh jienv yie mbuo yietc guanh nyei jiu-baang mienh muoz-doic duqv ceng Ziouv, fu-sux Ziouv yaac dorh jienv dorh nzung nyei bun ninh mbuo faaux nyei nzung qiex hnangv hung mbuo nor ndaang taux Ziouv nza'hmien. Zunh nyei doz nyungc-nyungc dongh Ziouv oix bun zunh nyei gorngv nyei, gorngv cuotv daaih njaaux Ziouv nyei jiu-baang. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, tov Ziouv ceix fuqv ih hnoi Ziouv nyei naamh nyouz fu-sux Ziouv, tov Ziouv caux yie mbuo dongh yiem. Laengz zingh Zaangc Diex, dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Aamen. Baengh orn. Baengh orn nyei njiec aanx. Mbuo haiz yie? Mv haiz. Dangh oc. Baengh orn njiec aanx. Haiz diqv dien aqv. Mv wuic, mv wuic. ສະບາຍດີ. Naaic haiz buo biei dauh hnangv. Zuqc dauh mangc gaax. ສະບາຍດີ di. 你好吗? 好好好. Yiem longx nyei saah? Ok, maaih deix hnangv haav, maaih deix hmuangx. Mbuo yietc zungv nduov juangc jienv ceng Tin-Hungh orqc. Nduov, diuh nzung gorngv, yie mbuo dorh nzung naaiv yie mbuo zuqc baamz diuh aqv. Diuh nzung gorngv heuc mbuo njangx cuotv mingh nor. Gorngv mbuo maaih hnyouv kuonx yiem hnyouv nor mbuo njangx cuotv mingh liuz, bun nduov, bun mbuo maaih baengh orn ceng Ziouv orqc. Njangx cuotv mingh, njangx cuotv mingh, njangx cuotv mingh. Nyungc-nyungc kouv naanc yiem yie hnyouv njangx cuotv mingh. Njangx cuotv mingh, njangx cuotv mingh, njangx cuotv mingh. Nyungc-nyungc kouv naanc yiem yie hnyouv njangx cuotv mingh. Nyungc-nyungc zuiz oix zuqc zuotc an jienv Ziouv nyei buoz nzamc. Haa^le^lu^yaa, njangx cuotv mingh, njangx cuotv mingh, njangx cuotv mingh. Nyungc-nyungc kouv naanc yiem yie hnyouv njangx cuotv mingh. Ih hnoi mbuo sekv gau aac, mbuo sekv gau, daaih mbuo zueiz jienv daaih orn-njormh nyei mbe, cou jiez sin caux yie mbuo jienv daaih mv nangc gauh njormh mbe. Longc qaqv baac oc, mbuo mv longc qaqv baac naaiv daaih njangx maiv cuotv, mbuo corc kuonx jienv hnyouv nyei. Longc nzengc mbuo qaqv ceng Tin-Hungh oc, mbuo, bun mbuo cuotv jiex. Njangx cuotv mingh, njangx cuotv mingh, njangx cuotv mingh. Nyungc-nyungc kouv naanc yiem yie hnyouv njangx cuotv mingh, njangx cuotv mingh. Njangx cuotv mingh, njangx cuotv mingh, njangx cuotv mingh. Nyungc-nyungc kouv naanc yiem yie hnyouv njangx cuotv mingh. Nyungc-nyungc zuiz oix zuqc zuotc an jienv Ziouv nyei buoz nzamc. Haa^le^lu^yaa, njangx cuotv mingh, njangx cuotv mingh, njangx cuotv mingh. Nyungc-nyungc kouv naanc yiem yie hnyouv njangx cuotv mingh. Ok, laengz zingh mbuo caux jienv mbuo baaux. Mbuo haaix dauh souv duqv souv, mv souv yaac mv benx hnyouv oc. Nduov, souv jienv nor mbuo gauh haih kuh baaux nzung deix. Liuz nor nduov, mbuo zueiz jienv naaiv haiz gangx jienv deix mbuo ganh. Yie gengh njien-youh, yie gengh njien-youh, yie maaih baengh orn yiem hnyouv. Yie gengh njien-youh, yie maaih baengh orn yiem hnyouv. Yesu zoux yie Njoux Ziouv. Aamen fai? Yie gengh njien-youh, yie maaih baengh orn yiem hnyouv. Yesu zoux yie Njoux Ziouv. Hnangv meih maaih hnyouv zipv yie Njoux Ziouv, dongh ninh zoux bun yie nyei, ninh yaac oix zoux bun meih. Hnangv meih maaih hnyouv zipv yie sienx, dongh ninh zoux bun yie nyei, ninh yaac oix zoux bun meih. Mbuo baav nzunc oc. Yie gengh njien-youh, yie maaih baengh orn yiem hnyouv. Yesu zoux yie Njoux Ziouv. Yie gengh njien-youh, yie maaih baengh orn yiem hnyouv. Yesu zoux yie Njoux Ziouv. Hnangv meih maaih hnyouv zipv sienx ninh benx Njoux Ziouv, dongh ninh zoux bun yie nyei, ninh yaac oix zoux bun meih. Hnangv meih maaih hnyouv zipv sienx ninh benx Njoux Ziouv, dongh ninh zoux bun yie nyei, ninh yaac oix zoux bun meih. Nzung gorngv taux se mv zeiz domh qaqv fai haaix nyungc hatc maaz, mv baac Ziouv Yesu nyei Singx Lingh oc. Maiv zeiz domh qaqv fai domh hatc maaz, mv baac se Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Maiv zeiz domh qaqv, maiv zeiz domh qaqv fai domh hatc maaz, mv baac se Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Domh zorngv hnangv, domh zorngv hnangv oix zuqc tuix mingh, domh zorngv hnangv oix zuqc tuix mingh, domh zorngv hnangv oix zuqc tuix mingh, weic kaux Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Wuov baav nzunc, maiv zeiz domh qaqv fai domh hatc maaz, mv baac se Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Maiv zeiz domh qaqv fai domh hatc maaz, mv baac se Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Domh zorngv hnangv, domh zorngv hnangv oix zuqc tuix mingh, domh zorngv hnangv oix zuqc tuix mingh, domh zorngv hnangv oix zuqc tuix mingh, weic kaux Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Laengz zingh zueiz oc. Singx Doz, Tin-Hungh nyei Doz, tov Tin-Hungh nyei Doz njiec yiem mbuo hnyouv oc. Zueiz jienv mv baac longc qaqv longc hnyouv baaux oc. Singx Doz, Doz, Tin-Hungh nyei Doz, njiec daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Giduc mienh zungv maaih zuqc nzauh, caux jienv doix baaux nzung. O Doz Njoux Ziouv Yesu, ceix Singx Doz njiec daaih. O Doz Njoux Ziouv Yesu, ceix Singx Doz bieqc yie hnyouv. Singx Doz, Singx Doz, Doz, Tin-Hungh nyei Doz, njiec daaih yiem yie hnyouv. Giduc mienh zungv maaih zuqc nzauh, caux jienv doix baaux nzung. O Doz Njoux Ziouv Yesu, ceix Singx Doz njiec daaih. O Doz Njoux Ziouv Yesu, ceix Singx Doz bieqc yie hnyouv. Mbuo baaux nzunc oc, jangx baaux. Singx Doz, Doz, Tin-Hungh nyei Doz, njiec daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Giduc mienh zungv maaih zuqc nzauh, caux jienv doix baaux nzung. O tov Njoux Ziouv Yesu, ceix Singx Doz njiec daaih. O tov Njoux Ziouv Yesu, ceix Singx Doz bieqc yie hnyouv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ziouv gengh, Ziouv nyei mengh gengh hlo haic. Janx-nzung nor mbuo haih deix nor, daaih mbuo faaux kuh mingh deix. Mienh nzung mv nangc. Mbuo zuqc lauh lauh zuqc hoqc nzunc. Mbuo biei hlaax nyieqc duqv hoqc nzunc. Mbuo nyei Ziouv gengh nernh haic nyei Ziouv, zeiz haah? Mbuo nyei Ziouv gengh nernh haic nyei Ziouv, ninh gunv yiem tin-dorngh gu'nguaaic longc cong-mengh nyei qaqv caux hnamv. Mbuo nyei Ziouv gengh nernh haic nyei Ziouv. Mbuo nyei Ziouv gengh nernh haic nyei Ziouv, ninh gunv yiem tin-dorngh gu'nguaaic longc cong-mengh nyei qaqv caux hnamv. Mbuo nyei Ziouv gengh nernh haic nyei Ziouv. Mbuo nyei Ziouv gengh nernh haic nyei Ziouv. Jiex mingh diuh oix mbuo aengx caux jienv mbuo souv jiez sin oc. Mv diuh naaiv wuov, mbuo longc mbuo hnyouv ceng Tin-Hungh, longc nzengc mbuo nyei qaqv ceng Tin-Hungh. Mbuo tov Ziouv Yesu caux mbuo yiem naaiv oc. Wuov dangh taux wuov gorngv sung mbuo nyei buoz naaic, mbuo yietc zungv sung mbuo nyei buoz, fongc horc mbuo nyei hnyouv bun Tin-Hungh oc. Oix zuqc bungx aengx zeiv yie mbuo haiz yuoqv deix aqv. Ziouv Yesu, yie mbuo ceng Ziouv, weic zuqc Njoux Ziouv gengh hlo haic. Tov Ziouv meih ganh njiec daaih yiem naaiv. Yie mbuo yietc zungv ceng meih Njoux Ziouv, weic zuqc Njoux Ziouv nyei mbuox gengh jaaix haic. Weic zuqc Njoux Ziouv nyei mbuox gengh jaaix haic. Weic zuqc Njoux Ziouv nyei mbuox gengh jaaix haic. Tov Ziouv Yesu njiec daaih yiem naaiv. Sung mbuo buoz. Sung mbuo nyei buoz, fongc horc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei qaqv oix ceng Njoux Ziouv Yesu. Yaac bun mbuo nyei hnyouv ceng Ziouv nyei njang-laangc. Yie ganh tov fongc horc yie nyei hnyouv bun Ziouv gunv nzengc. Baac jiez gorn oc. Ziouv Yesu, yie mbuo ceng Ziouv, weic zuqc Njoux Ziouv gengh hlo haic. Tov Ziouv meih ganh njiec daaih yiem naaiv. Yie mbuo yietc zungv ceng meih Njoux Ziouv, weic zuqc Njoux Ziouv nyei mbuox gengh jaaix haic. Weic zuqc Njoux Ziouv nyei mbuox gengh jaaix haic. Weic zuqc Njoux Ziouv nyei mbuox gengh jaaix haic. Tov Ziouv Yesu njiec daaih yiem naaiv. Sung mbuo nyei buoz, fongc horc mbuo nyei hnyouv, Buangh nzengc mbuo nyei qaqv, oix ceng Njoux Ziouv Yesu. Yaac bun mbuo nyei hnyouv ceng Ziouv nyei njang-laangc. Yie ganh tov fongc horc yie nyei hnyouv bun Ziouv gunv nzengc. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo zungv zuiz njiec oc. Laengz zingh Tin-Hungh, fongc horc nyei deix cuotv duqv oc. Meih daaih fai? Meih zoih daaih fai? Laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh, zanc taux mbuo fongc horc ziangh hoc, yietc zungv gimh nzingh oc. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv. Tin-Hungh, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic Ziouv. Ih hnoi yie mbuo duqv gapv zunv yiem naaiv baaux nzung ceng Ziouv. Jangx taux Ziouv Yesu nyei mbuox za'gengh jaaix haic. Laengz zingh yie mbuo maaih norm Ziouv Yesu nyei mbuox za'gengh jaaix haic yiem yie mbuo. Laengz zingh Ziouv. Ziouv gengh nernh haic nyei Ziouv. Ziouv zong zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv. Laengz zingh Ziouv. Ziouv aac, bun yie mbuo maaih qiex tauv, maaih maengc ziangh, maaih qaqv zoux gong. Yie mbuo laengz zingh yie mbuo maaih zinh nyaanh daaih longc, maaih zinh nyaanh daaih saaiv yietc zungv Ziouv nyei fuqv, Ziouv nyei za'eix. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ih hnoi yie mbuo aengx zoux leiz-baaix taux ndaamv-dingh, yie mbuo aengx fongc horc yie mbuo hnyouv, fongc horc yie mbuo zinh nyaanh nzuonx bun Ziouv, zoux Ziouv nyei gong yiem naaiv jiu-baang. Tov Ziouv dorh jienv bun yie mbuo haih longc duqv horpc mv deix zinh nyaanh daaih zoux Ziouv nyei gong. Ziouv aac, laengz zingh yaac tov Ziouv ceix fuqv bun laanh laanh ih hnoi daaih zoux leiz-baaix nyei. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Daaih yie mbuo fongc horc dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox fongc horc. Aamen. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, mbuo nyei qaqv. Tin-Hungh zoux mbuo nyei domh qaqv. Tin-Hungh zoux Njoux Ziouv, zoux Njoux Ziouv. Ziouv zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv zoux ndau kaux dorngx, ndau kaux dorngx. Tin-Hungh zoux mbuo ndau kaux nyei dorngx. Tin-Hungh zoux Njoux Ziouv, zoux Njoux Ziouv. Ziouv mbuo ndau kaux nyei dorngx. Maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, domh mborngz yaac haiz ndaanx dongh, domh koiv jiex laangz, domh nziaaux buonv daaih, mbuo maiv zuqc gamh nziex hnyouv huaax. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei ndau kaux dorngx. Ziouv zoux ndau, ndau kaux dorngx. Tin-Hungh zoux mbuo ndau kaux nyei dorngx. Da'nyeic wuov oc. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux Njoux Ziouv. Ziouv zoux mbuo ndau dorngx. Maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, domh mborngz yaac haiz ndaanx dongh, domh koiv jiex laangz, domh nziaaux buonv daaih, mbuo maiv zuqc gamh nziex hnyouv huaax. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei ndau kaux dorngx. Laengz zingh Tin-Hungh aac, Ziouv zoux mbuo nyei domh qaqv, zoux mbuo nyei Ziouv. Yie mbuo laaic zoux meix daaih naaic, ceix yie mbuo zanv diuh nzung, mv baac meix mv daaih liuz, yie mbuo mv nangc haic. Ih naaiv mingh mbuo nzieqc nzingx hnyouv muangx kuv fienx orqc. Ih hnoi taux jiu-baang mienh gox dorh Ging-Sou gorngv taux mbuo oix zuqc hopv nyorx oc. Mbuo haaix dauh yiem naaiv caux ngorc nyorx nyei fai? Fai mbuo gox haic wuov daaih mv ngorc nyorx? Mbuo ih hnoi nyei Ging-Sou gorngv taux mbuo zuqc nduov ngorc Tin-Hungh nyei yungz maengc nyei cing-nzengc nyei nyorx nor oc. Nyorx fai ngongh nyorx fai maaiz nyorx fai, fai nduov yungh nyei nyorx fai, se nduov nyei benx longx nyei bun mbuo nyei sin zaangc. Maaih deix hopv maiv duqv nduov ngongh nyorx oc. Liuz nor, hnangv nor maaih deix ninh mbuo hopv liuz nor, mv kuh yiem. Mv baac nyorx se bun mbuo hiuv taux gorngv tengx mbuo nyei buonv-sin longx haic. Hnangv nor oc, tengx mbuo bun mbuo nyei mbungv yaac henv. Liuz nor mbuo buatc taux fu'jueiv fai gu'nguaaz daaih qiemx zuqc nyorx oc. Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou mbuox mbuo, nyorx se beiv taux Tin-Hungh nyei waac. Yiem nduov i yiemc Ging-Sou deix dangh daaih maanc doqc oc. Nyorx yaac gorngv taux lai-hnaangx dongh bun sienx Tin-Hungh nyei mienh dongh mv gaengh hlo henv wuov deix benx lai-hnaangx bun ninh mbuo oc. Mv baac dangh mbuo doqc yiemc yiem naaiv nduov nyei da'yietv Bide Sou mangc gaax Tin-Hungh nyei waac hnangv haaix nor gorngv oc. Mbuo dauh dauh gox fai lunx, mbuo qiemx zuqc nyorx hnangv jangx gorngv jiex daaih nor oc. Deix baav nziex mbuo sienx Tin-Hungh haaix lauh aqv, ziex ziepc hnyangx, la'naaic mbuo fai 20 hnyangx, mbuo gorngv mbuo maiv qiemx zuqc. Mv baac dangh mbuo mangc gaax Tin-Hungh nyei waac hnangv haaix nor gorngv. Mbuo Ging-Sou yiem da'yietv Bide da'nyeic zaang da'yietv mingh lorz da'faam yiemc. Ok, mbuo lomh nzoih doqc oc. Naaiv mborqv jienv janx waac nyei. Weic naaiv oix zuqc guangc yietc zungv waaic sic, maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh, maiv dungx zoux beih zaqc hnyouv njuotv, maiv dungx mueic jieqv, maiv dungx gorngv doqc mienh. Meih mbuo oix zuqc hnangv coqv hoqc cuotv seix nyei gu'nguaaz oix hopv nyorx nor, zanc-zanc oix hopv yungz lingh wuonh nyei cing-nzengc nyorx. Meih mbuo ziouc haih hlo daaih duqv njoux, hnangv Ging-Sou gorngv nor, meih mbuo duqv seix liuz mueiz ziouc duqv Ziouv se longx haic. Lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, dongh hlo jiex hlang jiex nyei Ziouv, Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo yaac duqv juangc jienv baaux nzung ceng Ziouv, yaac juangc jienv fongc horc naaiv deix yietc zungv yaac benx buoqc zaangc Ziouv dongh yie mbuo zoux nyei. Zaangc Diex, ih zanc yie mbuo yaac oix doqc Ziouv nyei waac, Ziouv Ging-Sou, yiem naaiv da'yietv Bide nyei sou, dongh Tin-Hungh ganh bun Bide duqv fiev njiec daaih nyei, bun yie mbuo doqc, bun yie mbuo hiuv duqv. Tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem yie mbuo mbu'ndongx qangx, yiem yie mbuo hnyouv, njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo oc. Ziouv, ih hnoi yie se nduov gorngv cuotv hnangv, mv baac tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh ganh porv mengh njaaux yie mbuo laanh laanh, bun yie mbuo bieqc hnyouv taux Ziouv nyei waac, Ziouv nyei Ging-Sou, bun yie mbuo hnangv haaix nor dorh daaih longx. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo ceng yie mbuo Ziouv nyei mbuox, dengv Tin-Hungh Ziouv Yesu nyei mbuox yie mbuo daux gaux. Aamen. Aamen. Yiem naaiv Ging-Sou bun mbuo hiuv taux Bide gorngv, Ziouv nyei waac se hnangv yungz lingh wuonh nyei cing-nzengc nyorx nor. Yiem Singx Nzung Sou 12 zaang, 12 zaang da'luoqc yiemc, Ziouv nyei waac se cing-nzengc nyei waac, hnangv longc louh douz sinx jiex siec nzunc zien haic nyei nyaanh nor. Singx Nzung 19 zaang da'betv yiemc, Ziouv hatc nyei waac horpc nyei bun gan nyei mienh maaih njien-youh. Ziouv nyei lingc cing-nzengc nyei bun mienh haih mengh baeqc. Yiem da'yietv Bide da'nyeic zaang 23 yiemc yaac gorngv taux Ziouv nyei waac se yietc liuz ziangh jienv nyei douz. Hnangv naaiv nor bun mbuo hiuv taux Ziouv Tin-Hungh nyei waac, Ziouv Ging-Sou se benx nzengc nyei, maiv benx laih hlopv yaac dunh yunh, yaac nduov nyei, maiv maaih haaix nyungc daaih zorpc jienv zoux benx laih hlopv fai benx zueiz, yaac tengx mbuo orn hnyouv mbuo, yaac bun mbuo haih henv yaac haih hlo faaux, gauh longc jienv se Tin-Hungh nyei waac hnangv Bide gorngv yungz mbuo lingh wuonh nyei maengc. Mbuo laanh laanh mienh sienx Tin-Hungh, mbuo dongh mbuo duqv laengz zipv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, za'gengh sienx Ziouv benx mbuo nyei Ziouv wuov nyungc, Tin-Hungh bun mbuo zoix yungz jiex daaih oc. Zoix yungz jiex daaih se daaih hnangv mbuo siang-gu'nguaaz duqv yungz jiex daaih nor, mbuo buatc taux siang-gu'nguaaz qiemx zuqc ndau wuov nyei, I'm going back and forth. Mv nangc longc naaiv oc. Okay, I guess this is it. Is this screen number 4, Ethan? Okay, maybe I'll just tell you to change the screen. It's easier. Okay, mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh bun mbuo siang-yungz jiex hnangv siang-gu'nguaaz nor, qiemx zuqc nduov nyorx. Maaih deix nduov, hnoi jangx gorngv daaih hlo gox mv baac qiemx zuqc nyorx nyei. Maaih deix mbuo deic-bung nduov gu'nguaaz faix qiemx zuqc ngongh nyorx, gox deix wuov deix oix hopv daaih bingx jienv sorqv haiz gaam nyei oc. Hnangv nor yaac maaih nyei oc. Hnangv naaiv nor mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei waac tengx mbuo. Hnangv gu'nguaaz qiemx zuqc ngongh nyorx nor, oix zuqc nyanc, oix zuqc henv hlo jienv faaux. Se gorngv mbuo mv nyanc lai-hnaangx, mbuo nyei sin zaangc mbuo mv bun Tin-Hungh nyei nduov nyei waac daaih, wuov nyungc mbuo yaac haih butv baengc lorz haaix oc fih hnangv nyei. Yiem naaiv da'nyeic zaang nduov nyei, Bide gorngv da'nyeic yiemc, ninh gorngv taux mbuo oix zuqc hnangv gu'nguaaz, coqv hoqc yungz nyei gu'nguaaz nor, oix zuqc ngorc nduov nyei cing-nzengc nyei nyorx oc. Ninh mv zeiz gorngv mbuo, meih mbuo zuqc benx hnangv fu'jueiv nor, mv zeiz hnangv naaiv nor oc. Mv baac mbuo zuqc hnangv fu'jueiv nor ngorc, se nduov mv fih hnangv oc. Mbuo benx fu'jueiv nor mbuo benx domh mienh, hnangv fu'jueiv nor mbuo benx domh mienh, mv baac mbuo zoux fu'jueiv sic. Maaih deix zuqc nyiemv, maaih deix zuqc ndiqv, maaih deix zuqc nzaaux wuov guaengx guangc wuov guaengx guangc naaiv. Ziouv nduov nyei Ging-Sou mv zeiz mbuox bun mbuo hnangv nor, mbuox mbuo hnangv nor oc. Bide, Ziouv nyei haengh douh mv zeiz mbuox mbuo hnangv nor, mv baac ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc nduov nyei hnangv gu'nguaaz coqv hoqc nor ngorc nduov nyei nyorx oc. Mv gunv mbuo sienx Tin-Hungh ndongc haaix lauh, ziex ziepc hnyangx yaac fih hnangv nyei. Mv gunv oc, mbuo qiemx zuqc hnangv naaiv nor mbuo, next screen. Liuz mbuo zuqc hnangv mbuo daaih beiv mangc gaax nduov nyei gu'nguaaz caux mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv haaix nor. Da'yietv diuh bun mbuo hiuv taux gorngv gu'nguaaz se oix zuqc ngorc, zeiz nyei fai? Gu'nguaaz faix, gu'nguaaz siqv fai gu'nguaaz hlo, deix yaac fih hnangv nyei, oix zuqc ngorc nyorx fai ngorc maa nyei nyorx. Gu'nguaaz mv haih nyanc lai-hnaangx dongh ngaengc nyei, weic zuqc ninh mbuo sin zaangc mv gaengh haih hlo ndongc naaic oc. Hnangv nyorx yungz gu'nguaaz, mbuo yaac fih hnangv nyei sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac daaih yungz mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc wuov nyungc oc. Yiem nduov nyei Matv^taai da'feix zaang da'feix yiemc mbuo muangx gaax hnangv haaix nor oc. Ziouv Yesu dau nduov nyei Saadaan, dongh Saadaan daaih seix ninh, meih nduov nyei ndongc naaic hnyouv sie zoux la'bieiv daaih benx njuov daaih nyanc maah! Ninh hnangv naaiv nor gorngv, mienh maiv zeiz kungx kaux nyanc hopv yungz maengc hnangv, mv baac oix zuqc kaux Tin-Hungh gorngv nyei joux-joux waac. Yo^han da'luoqc zaang 35 yiemc mbuox mbuo, Ziouv Yesu ninh gorngv, yie ganh se yungz maengc nyei nyanc hopv. Yie doqc yietc nqanx hnangv oc. Hnangv naaiv nor mbuo qiemx zuqc yungz lingh wuonh nyei lai-hnaangx. Mbuo qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei nyorx, cing-nzengc nyei nyorx bun mbuo oc, bun mbuo cingx daaih maiv hnyouv sie wuov nyungc. Hnangv naaiv nor, mbuo sienx gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh nzunc baav mbuo, mbuo haiz maiv ngorc Tin-Hungh nyei nyorx. Deix baav mbuo maaih nyei oc. Weic zuqc mbuo nyei sin zaangc caux mbuo nyei sienx Tin-Hungh nyei lingh wuonh nyei maengc, Ging-Sou mbuox mbuo haaix zanc yaac doix-dekc jienv. Se gorngv mbuo suei bun mbuo nyei aapv eix fai mbuo sin zaangc, mbuo ziouc nduov nyei, mbuo nyei lingh wuonh mv bung zoux suei wuov nyungc. Se gorngv mbuo muangx mbuo nyei sin zaangc, muangx mbuo nyei aapv eix, mbuo zoux mv muangx nduov nyei mbuo sin, nduov nyei yie sienx Tin-Hungh nyei maengc wuov bung oc, bun bung ndortv njiec. Hnangv nor Tin-Hungh zeix mbuo daaih bun mbuo maaih dorngx, mbuo sin zaangc hnyouv sie mbuo ziouc hiuv duqv nyanc ga'naaiv. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo yaac horpc zuqc hiuv duqv mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei waac benx lai-hnaangx yungz mbuo nyei buonv-sin. Mv baac deix baav mbuo corc, deix baav mbuo corc nduov nyei maiv ngorc. Nzunc baav mbuo hnangv mbuo butv baengc daaih mbuo duqv jiex fai butv baengc daaih nduov nyei maiv ngorc lai-hnaangx. Haaix nyungc haiz zueiz nzengc mbuo haaix dauh duqv jiex? Yie se duqv jiex oc. Jiex daaih mingh Laauh deic-bung mingh gau nduov nyanc ga'naaiv mv nangc horpc daaih, wuov nzunc hnoi mv nangc longx, ga'sie yaac mv kuh yiem. Orv la'haaix zueiz nzengc, dongh zinh ndaangc haaix ndaang gau mv fungc aqv, zueiz nzengc. Haaix nyungc zueiz nzengc, yie gorngv nzuonx, se gorngv hnangv nor nzuonx mienh yie mv nyanc orv, yie zuqc nduov nyanc lai gauh camv tengx yie. Mv baac nduov za'gengh yaac hnyouv mv sie, taux nduov yietc hnoi jiex lamh taux ih hnoi, jangx zuqc jiex jaux naaic ndaang, seix mingh nduov nyei lorz jiex jaux nyanc. Mingh taux heuc janx caauv jiex jaux daaih, ninh mbuo yaac mv jangx mbuox ninh mbuo, ninh mbuo zorqv baengc nuov, taux nyanc haiz gaam, aengx gauh hiuv faav jiex. Nzuonx mbuox ninh mbuo lorz jiex jauv wuonh, maaih jiex jaux fai wuonh deix jiex jaux bun yie, wuonh deix nyanc liuz cingx daaih nduov nyei haiz gauh longx deix oc. Hnangv nor se gorngv mbuo haaix zanc butv baengc, mbuo yaac maiv ngorc lai-hnaangx, maiv ngorc dongh kuv nyei lai-hnaangx bun mbuo. Fih hnangv nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei maengc, maaih deix mbuo leih go Tin-Hungh fai maaih deix mbuo ba'laqc busy haic zoux ziex nyungc nduov nyei la'kuqv Tin-Hungh mv bung, la'kuqv mv lorz Tin-Hungh nyei waac, mv lorz nduov nyei Tin-Hungh nyei Ging-Sou daaih bun mbuo muangx, bun mbuo zoux haiz nduov nyei maiv ngorc Ziouv nyei waac, Ziouv nyei doz. Maaih deix mbuo haiz kuh yiem haic, mbuo sienx Tin-Hungh lauh ndaauv daaih, Ging-Sou yaac fin-saeng haaix zanc zunh yaac haiz buatc nduov nyei, daaih dongh wuov deix daaih haiz nduov gaux longc aqv, nduov nyei haiz mv nangc tengx duqv mbuo, gunv zoux mbuo gunv maiv ngorc, gunv zoux mbuo gunv leih go Tin-Hungh, gunv zoux mbuo aengx gunv jaic diqv dien, gunv zoux mbuo aengx gunv hei diqv dien, zeiz nyei fai? Hnangv naaiv nor Bide se daaih gorngv mbuox mbuo, zanc-zanc ngorc Ziouv nyei doz, zanc-zanc oix zuqc ngorc hnangv gu'nguaaz siqv wuov nor oc. Zanc-zanc mv zeiz dangh baav hnangv. Nzunc baav maaih deix mbuo, the sixth screen, maaih deix mbuo maaih zuiz yiem mbuo nyei ga'hlen fatv fai? Hnangv Hipv^lu 12 zaang da'1 yiemc gorngv taux mbuox mbuo, mbuo ziouc oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv, yaac guangc a'loqc nyau jienv mbuo nyei zuiz. 1 Bide da'2 zaang da'1 yiemc, jangx mbuo doqc wuov mbuox mbuo ninh gorngv, weic naaiv oix zuqc guangc yietc zungv waaic sic, bun mbuo hiuv taux gorngv nzunc baav maaih zuiz daaih nyau jienv mbuo, maaih zuiz a'loqc daaih torngv jienv mbuo, mv fai maaih zuiz yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc zorqv gengh guangc hnangv naaiv nor oc. Hnangv nor Bide se daaih mbuox mbuo, bun mbuo hiuv taux yiem naaiv, se gorngv jangx mbuo doqc wuov 1 Bide da'2 zaang da'1 yiemc, ninh gorngv janx waac ninh gorngv therefore, weic hnangv naaiv. Bun mbuo hiuv taux se gorngv mbuo yie buatc joux waac therefore fai weic hnangv naaiv, mbuo zuqc aengx nzuonx gorn diqv dien mingh mangc gaax dongh jiex daaih wuov yiemc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo hnangv haaix nor. Se gorngv mbuo mangc nzuonx gorn diqv dien yiem 1 Bide naaic mbuo buatc taux gorngv, Bide gorngv meih mbuo se benx zoix yungz jiex daaih, Tin-Hungh duqv maaiz meih mbuo, zuoqc meih mbuo nzuonx daaih. Meih mbuo zuqc hnangv fu'jueiv nor muangx waac, benx fu'jueiv muangx waac nyei mienh. Oix zuqc nduov nyei benx cing-nzengc weic zuqc se Tin-Hungh cing-nzengc, weic zuqc Ziouv Yesu Giduc maaiz mbuo longc ninh nyei cing-nzengc nyei nziaamv. Wuov nzunc hnoi ninh gorngv mbuo duqv zoix yungz jiex daaih mv zeiz longc nduov nyei haih waaic nyei maaiz mbuo, zuoqc mbuo yungz daaih oc, mv zeiz hnangv naaiv nor. Liuz hnangv nor, ninh gorngv liuz naaic, ninh cingx daaih gorngv mbuox mbuo oix zuqc guangc yietc zungv waaic sic, maiv dungx gong-baeqc nduov mienh, maiv dungx zoux naaiv deix yietc zungv oc. Bun mbuo hnangv nor zorqv naaiv deix zoi gengh guangc mingh. Liuz naaiv nzunc mbuo zuqc daaih nduov nyei ngorc Tin-Hungh nyei nyorx wuov nyungc oc. Hnangv naaiv nor bun mbuo hiuv taux. Liuz mbuo weic zuqc mbuo duqv seix liuz Ziouv nyei seix liuz mueiz mbuo hiuv duqv Ziouv gengh longx haic hnangv naaiv nor oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc, next screen, screen number 8. Da'nyeic nyungc bun mbuo beiv mangc fu'jueiv caux mbuo, bun mbuo hiuv taux gu'nguaaz, siang-gu'nguaaz fai gu'nguaaz hopv nyorx, m'daaih qiemx zuqc nyorx bun ninh mbuo haih hlo faaux. Nyorx se bun benx lai-hnaangx, dongh nduqc nyungc lai-hnaangx bun ninh mbuo haih duqv yungz ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo haih hlo faaux hnangv. Hnangv jangx gorngv jiex daaih nor, ninh mbuo mv gaengh haih nyanc haaix nyungc. Mv baac se gorngv ninh mbuo hlo jienv faaux deix, ninh mbuo haih nyanc duqv orv, haih nyanc duqv hnaangx, mv zuqc bun domh mienh nziuc uix ninh mbuo, ninh mbuo ziouc gunv hlo gunv henv jienv faaux. Se gorngv buatc ninh mbuo nyei gorx, buatc ninh mbuo dorc zoux haaix nyungc, ninh mbuo yaac oix hnangv wuov. Hnangv naaiv nor mbuo sienx Tin-Hungh nyei maengc yaac oix zuqc beiv hnangv taux naaiv nor. Mbuo yaac oix zuqc ngorc, oix zuqc oix, mv daan hlo hnangv, mbuo yaac oix hlo, oix hnangv dongh wuov mbuo nyei gorx, mbuo nyei dorc, dongh ninh mbuo haih yangh jienv jauv henv, haih tiux duqv go wuov nyungc. Sienx Tin-Hungh nyei maengc yaac fih hnangv nyei orqc. Liuz mbuo buatc taux yiem da'nyeic yiemc ninh hnangv haaix nor gorngv, janx waac gorngv, so that by it you may grow up in your salvation. Mbuo mienh waac faan daaih gorngv, meih mbuo ziouc hlo, haih hlo daaih duqv njoux. Eix leiz ninh mbuo hnangv nor faan oc. Se gorngv mbuo maiv hlo daaih nor, mbuo mv duqv njoux. Naaic se yie hnamv daaih mv zeiz hnangv naaic nor oc. Se gorngv mbuo oix faan gauh mengh baeqc deix nor, zuqc hnangv naaic nor gorngv, hnangv naaic meih mbuo cingx haih hlo jienv faaux yiem meih mbuo nyei njoux en. Hnangv naaic nor naaic yie gauh bieqc hnyouv deix oc. Eix leiz se mbuo gunv hiuv Ziouv nyei waac, mbuo gunv zaangh Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei maengc, mbuo yietc zei hlo jienv faaux yiem sienx Tin-Hungh nyei maengc oc. Se gorngv mbuo maiv longc Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc, mbuo dorh diuh nyungc daaih div, mbuo mv haih hlo oc. Mbuo gorngv nyei waac benx hnangv benx domh mienh, mbuo zoux nyei sic benx hnangv domh mienh. Mv baac mbuo corc hnangv fu'jueiv wuov nor, maaih deix haaix nyungc mbuo ziouc nduov la'ngopv, maaih deix haaix nyungc mbuo ziouc king njien-njangx nyei, naaic se nduov mv zeiz hlo faaux oc. Hnangv naaic nor mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei waac tengx mbuo haih hlo jienv faaux. Yiem nduov nyei da'nyeic Te^saa^lo^ni mbuox mbuo hnangv naaiv nor, ninh gorngv mbuox mbuo zuqc hlo yiem mbuo nyei sienx fim. Zuangx gorx-youz aac, yie mbuo oix zuqc zanc-zanc weic meih mbuo laengz zingh Tin-Hungh hnangv naaic. Hnangv naaiv, laengz zingh se horpc nyei weic zuqc meih mbuo gunv zoux gunv sienx henv jienv faaux. Gunv zoux gunv sienx henv jienv faaux. Mbuo haiz gunv zoux gunv henv jienv faaux mv fai? Mv fai mbuo haiz gunv zoux gunv hei jienv njiec? Se gorngv mbuo haiz gunv zoux gunv hei jienv njiec nor, mbuo hnangv jangx gorngv nor butv baengc aqv. Mbuo zuqc gaanv lorz Tin-Hungh nyei waac, gaanv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov nyungc oc. Hnangv naaic nor, gunv zoux gunv hlo jienv faaux. Gunv zoux mbuo gunv hiuv duqv Ging-Sou. Deix baav mbuo sienx daaih lauh aqv. Mienh heuc mbuo koi haaix yiemc Ging-Sou mv hiuv duqv. Koi, heuc koi nduov yiem dueiv mingh koi gorn lorz lorz mv buatc nyei. Mv baac hungh hec ih zanc nduov phone naaiv maaih app nyei, yie mborqv naaiv cuotv daaih oc. Hmuangx yie caux nyei gorx gorngv taux nduov nyei sienx Tin-Hungh nyei jauv. Ninh gorngv zinh ndaangc mv baac ninh sienx daaih lauh mv baac ninh maiv zimh lorz. Nqa'haav ninh butv norm baengc liuz, ninh nzuonx daaih ninh sai zimh lorz Tin-Hungh nyei waac. Ninh naaic gaax yie, meih mbuo nyei jiu-baang njaaux Ging-Sou nyei fai? Yie gorngv yie mbuo daaih nduov Sunday school yaac mv maaih, mv maaih mbuo ganh nyei dorngx njaaux, oix njaaux yaac mv haih njaaux. Yie mbuo kungx Wednesday night se maaih deix bieqc daaih juangc jienv doqc Ging-Sou hnangv oc. Ninh gorngv meih mbuo zuqc maaih doqc Ging-Sou. Ninh gorngv yiem Zoom naaic mv haih, mv tengx mbuo mbu'ziex oc. Yie gorngv zeiz nyei, daaih mbuo daaih mv haih nor zoux oc. Ninh gorngv heuc mbuo, mbuox yie, meih mbuo zoux bieiv nyei mienh, meih mbuo zuqc hoqc Ging-Sou, meih mbuo yaac zuqc njaaux Ging-Sou bun mienh hiuv duqv taux Ziouv nyei waac gauh camv jienv faaux. Mv zeiz nduov nyei mv hiuv duqv yietc nyungc, mv zeiz hnangv naaic nor oc. Ninh caux yie gorngv lauh nyei, gorngv taux naaic. Da'nyeic, nduov, next slide number 9, Ethan. Mbuo zuqc hlo yiem Tin-Hungh nyei hnamv. Fi^lipv^poi da'1 zaang da'9 yiemc, yie daux gaux tov Tin-Hungh bun meih mbuo hnamv mienh nyei hnyouv jaa camv jienv faaux, yaac bun meih mbuo maaih cong-mengh yaac haih samx duqv cuotv nyungc-nyungc mbuo nyei hnamv hlo jienv faaux fai, fai mbuo gunv zoux, gunv hiuv Tin-Hungh nyei waac, mienh zoux dorngc mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac nduov saauc mienh fai? Nzunc baav mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hnangv naaiv nor zoux yaac maaih nyei orqc. Mbuo zuqc faix fim, gunv zoux gunv hnamv mienh gauh camv faaux, mv zeiz aengx zoux hoic fai zoux doqc mienh fai wuov nyungc, se mv zeiz hnangv nor. Yaac mv zeiz nduov nyei maaih dorngx jaa fih nzaeng orqc. Yiem Da'yietv Ko^lin^to da'3 zaang, fin-saeng Baulo mbuox ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo maaih dorngx fih nzaeng, ninh gorngv mbuox ninh mbuo hnangv naaiv nor orqc. Screen number 9. Wuov zanc yie oix zuqc longc nyorx uix meih mbuo, maiv haih longc hnaangx, weic zuqc meih mbuo maiv gaengh haih nyanc hnaangx. Taux ih zanc meih mbuo corc nyanc maiv duqv. Hipv^lu da'5 zaang 12, 13 yiemc. Taux ih zanc meih mbuo horpc zuqc zoux fin-saeng, mv baac meih mbuo corc qiemx zuqc mienh aengx njaaux da'yietv kang Tin-Hungh nyei doz. Meih mbuo corc qiemx zuqc hopv nyorx, maiv haih nyanc hnaangx. Naaiv deix i yiemc Ging-Sou bun mbuo hiuv taux gorngv nduov nyorx se bun taux dongh sienx Tin-Hungh lauh haic aqv, mv baac corc nduov benx fu'jueiv nyei, hnangv fu'jueiv nyei wuov nyungc oc, bun mbuo hiuv taux hnangv naaiv nor. Hnangv naaiv nor mbuo zuqc zanc-zanc qiemx zuqc Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Zanc-zanc qiemx zuqc Tin-Hungh nyei waac bieqc yiem mbuo oc. Oix zuqc yietc zei hiuv duqv mbuo nyei Njoux Ziouv, the 10th screen. Oix zuqc hiuv duqv mbuo nyei, oix zuqc hiuv, oix zuqc yietc zei hiuv duqv mbuo nyei Njoux Ziouv, Yesu Giduc, caux ninh nyei en ceix camv jienv faaux. Mbuo gunv doqc Ziouv nyei waac, Ziouv Ging-Sou. Mbuo doqc daauh nzunc naaic, yie yaac fih hnangv nyei. Doqc naaic, daaih nduov hnangv mbuo doqc sou nor, doqc jienv mingh, doqc liuz, mv baac dinh hnangv mbuo aengx paan daaih doqc, dinh hnangv mbuo aengx paan daaih doqc, nzunc hnangv mbuo gauh jangx duqv deix, liuz mbuo aengx gauh bieqc hnyouv deix, se hnangv naaic nor oc. Mv zeiz doqc nzunc liuz guangc jienv wuov nyungc se mv zeiz hnangv naaic nor. Mbuo gunv zoux gunv doqc, mbuo gunv zoux gunv jangx duqv, gunv zoux gunv hiuv duqv, mbuo zoux gunv zoux gunv maaih nduov nyei hiuv duqv Tin-Hungh gauh camv, gunv zoux mbuo gunv nitv fatv Ziouv gauh camv, gunv zoux dongh jangx mbuo gorngv daaih nyei wuov deix, dongh Bide gorngv daaih nyei wuov deix zuiz, gunv zoux gunv leih go. Bide gorngv daaih nyei deix zuiz maaih biei nyungc. Eix leiz se gorngv taux mbuo ganh caux mbuo Tin-Hungh nyei mienh oc. Hnangv naaic nor, weic zuqc ninh fiev nyei se ninh fiev bun sienx Tin-Hungh nyei mienh. Okay, next screen, screen 11. Da'faam diuc gu'nguaaz qiemx zuqc hopv cing-nzengc nyei nyorx, zanc-zanc hopv yungz linh wuonh nyei cing-nzengc nyorx. Hnangv cingx jangx mbuo doqc daaih yiem nduov nyei Singx Nzung gorngv taux Tin-Hungh nyei waac se cing-nzengc nyei. Nduov nyei nyorx naaic sui soux maaih ga'naaiv jaa jienv tipv jienv naaic, gu'nguaaz ninh yietv hopv hnangv, hnangv nor, tuiv cuotv mi'aqv, liev cuotv mi'aqv, zeiz nyei haah? Se gorngv mbuo bun gu'nguaaz daaih nduov haaix nor yaac baac bun ninh hopv nyorx sui nyorx soux, aav dangh ninh ga'sie mun, aav dangh ninh mv haih hlo, ninh yaac mv haih henv. Da'yietv, 11th screen, Ethan. Hnangv naaic nor, hopv nyorx sui nyorx soux, hopv duqv yietv lorz mv baac njiec mingh aav dangh lov, aav deix mbuo gu'nguaaz benx baengc. Hnangv naaic nor, maa nyei nyorx se gauh nzengc jiex hnangv oc. Mv baac se gorngv maa daaih mingh buov in zoux pli plaaix nor, hnangv saan mbuo zoux gong oix zuqc mingh zorqv maa, weic zuqc ninh mbuo uix nyorx sui nyorx soux dongh maaih drugs nduov nyei, maaih in zorpc jienv naaic, ninh mbuo mv haih bun gu'nguaaz hnangv naaic nor hopv. Zeiz nyei saah? Mbuo zuqc nduov hnangv naaic nor bun. Yeah, take the baby. Zuqc zorqv maa yaac zeiz lorqc, zorqv maa nor, zorqv maa mingh nduov. Thank you for reminding, for correcting me. Zorqv maa mingh wuonx louh. Dorh gu'nguaaz mingh bun ganh dauh nduov, dorh wuov nyungc. Hnangv naaic nor, nyorx nzengc yaac mv maaih nduov nyei diuh nyungc daaih zorpc jienv. Zorqv mbuo dorh wuom daaih zorpc jienv naaic mv benx nyorx aqv. Zinh ndaangc yie jangx zuqc maaih lauh haic aqv, 30 hnyangx, 30 lengh hnyangx mangc liemh nangx. maaih i muoz, ninh gorx nziex 10 hnyangx nyei dorngx paeqv ninh youz 4 hnyangx dorngx hnangv. Domh mienh guangc nzauh nzengc ninh mbuo, lai-hnaangx yaac mv maaih yiem duqv yien. Ninh youz nyiemv hnyouv sie, ninh gorx mingh koi daaih duqv yien diev nyorx hnangv. Maaih deix cereal, zorqv nduov nyei, zorqv wuom peux jienv, liuz dorh daaih bun ninh nyei youz hopv, bun ninh youz nyanc, mbuox ninh youz nyanc aqv, mv dungx nyiemv aqv. Naaiv nyanc liuz yaac mv tengx ninh mbuo oc. Hnangv nor bun cing gorngv nyorx se cing-nzengc nyorx, mbuo dorh diuh nyungc daaih zorpc yaac nduov mv haih tengx mbuo. Hnangv naaiv nor mbuo qiemx, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo qiemx zuqc cing-nzengc nyei yungz lingh wuonh nyei maengc nyei nyorx. Yie gorngv naaiv gorngv taux haaix nyungc? Mv maaih lauh oc. Screen number 11 and then 12. Ziouv Yesu mbuox nduov nyei sai-gorx mbuo, yiem Matv^taai 16 zaang 6 yiemc caux 12 yiemc, oix zuqc faix fim mbungh jienv Faa^li^si caux Saa^ndu^si Mienh nyei bingv. Ninh mbuo mv bieqc hnyouv. Ziouv Yesu porv mengh oix zuqc mbungh Faa^li^si caux Saa^ndu^si Mienh njaaux nyei leiz. E^fe^so 14 zaang 14 yiemc mbuox mbuo, taux wuov zanc mbuo ziouc maiv zeiz fu'jueiv aqv. Maiv zuqc guv guaix nyei mienh njaaux naaiv njaaux wuov, nduov mbuo hnangv zuqc nziaaux buonc mingh buonc daaih, mietv mingh mietv daaih nor. Bun mbuo hiuv taux naaiv deix se maiv zeiz zien yungz lingh wuonh cing-nzengc nyei nyorx. Gaa^laa^tie 1 zaang, next screen 12, Gaa^laa^tie 1 zaang 6 lorz 9 yiemc, yie mv douc nzengc, gorngv taux deix dien hnangv. Fin-saeng Baulo fiev bun naaiv Gaa^laa^tie jiu-baang mienh maaih deix ninh mbuo aengx biaux Tin-Hungh. Ninh gorngv naaic gaax, yie mbuo horngh haic meih mbuo guangc longc Giduc nyei en heuc meih mbuo daaih wuov dauh ndongc naaic siepv, aengx mingh gan ganh nyungc kuv fienx. Zungv maiv maaih ganh nyungc kuv fienx. Yie hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc meih mbuo maaih deix mienh jiuv lunc meih mbuo yaac oix goiv pien Giduc nyei kuv fienx. Naaiv se benx maiv zien oc. Hnangv naaiv nor, hnangv zinh ndaangc, 13 screen, hnangv zinh ndaangc taux ih zanc yaac fih hnangv, maaih ziex nyungc njaaux. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix yie mangc deix dien hnangv, mv baac fin-saeng gorngv taux yiem naaiv lungh ndiev maaih ziex nyungc nyei buoqc zaangc. Maaih ziex nyungc, mbuo yiem naaiv sienx Tin-Hungh nyei, gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh, maaih ziex nyungc njaaux, njaaux daaih mv doix Ziouv nyei waac, Ziouv nyei Ging-Sou oc. Maaih deix hnangv Mormon fai Jehovah Witness fai naaiv deix njaaux dorngc. Maaih deix sienx Tin-Hungh nyei jiu-baang njaaux gorngv meih mbuo maaih qaqv maaih lingc, meih mbuo haih gorngv haaix nyungc haih benx haaix nyungc. Maaih deix ninh mbuo zungv heuc mbiungc oix zuqc dingh. Ninh gorngv yie mbuo command domh mbuo domh nziaaux dingh. Naaiv se maiv zeiz hnangv naaiv nor. Maaih deix ninh mbuo njaaux nyei gorngv taux meih mbuo oix nduov nyei duqv longx, meih mbuo zuqc bun nyaanh mbuoqc wuov mbuoqc naaiv, oix zuqc zuangx nyim, meih mbuo duqv longx. Se gorngv mbuo baengc gauh hlo, meih mbuo zuqc zuangx gauh camv se duqv longx. Naaiv se mv zeiz cing-nzengc nyei yungz lingh wuonh nyei nyorx, benx dongh dorh ga'nyiec zueiz nyei ga'naaiv daaih dapv jienv, nduov nyei gapv jienv hnangv oc, hnangv naaiv nor. Yiem 2 Ti^mo^tai 4, 3 yiemc ninh hnangv nor gorngv, ziangh hoc oix taux mienh oix ngaengc maiv muangx maaih gorn-buonv nyei doz, kungx oix ei ganh nyei hnyouv nyunc lorz fin-saeng camv nyei daaih njaaux puix ninh mbuo nyei m'normh oix muangx nyei. Ninh mbuo maiv oix muangx zien leiz ziouc hlioux m'normh mingh muangx maiv maaih gorn-buonv nyei gouv-laic. Naaiv nyungc mbuo maiv qiemx zuqc oc. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei zien yungz lingh wuonh nyei cing-nzengc nyei nyorx, dongh mv maaih zueiz yaac mv maaih laih hlopv, benx cing-nzengc nyei, bun mbuo haih hlo haih henv jienv faaux oc. Last screen, the 14th. Bun mbuo hiuv duqv mengh baeqc hnangv haaix nor oc. Ziouv nyei haaix douh Bide mbuox mbuo, bun mbuo zanc-zanc oix zuqc ngorc Tin-Hungh nyei nyorx, bun mbuo cingx daaih nduov nyei mv ngorc dieh nyungc, bun mbuo cingx daaih haih hlo jienv faaux, hlo cuotv dongh a'jang mbuo doqc jiex daaih nyei wuov deix wuov nyungc zuiz wuov deix oc. Bun mbuo haih maaih zuangv Ziouv Yesu Giduc, zuangv ninh nyei fiem-fingx. Mbuo ngorc Tin-Hungh nyei waac nyei doz jaa jienv faaux. Mv gunv mbuo sienx mbu'ziex hnyangx yaac baac, mv zeiz zoqc jienv njiec, weic zuqc da'faam yiemc mbuox mbuo, mbuo duqv seix mueiz, Ziouv se ndongc haaix longx oc. Mbuo zuqc faix fim ih zanc nyei ziangh hoc, mbuo dorh haaix nyungc daaih gauh longc jienv jiex, bun mbuo oix zuqc faix fim taux naaiv. Mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo gunv zoux, gunv nitv fatv Tin-Hungh, gunv zoux, gunv zuangv mbuo nyei Ziouv Giduc. Se gorngv mbuo mingh ngorc diuh nyungc, mingh lorz diuh nyungc, mbuo zungv gunv zoux gunv nyienv jienv njiec, gunv zoux gunv hei jienv njiec, wuov nyungc mv haih hlo yiem mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo zuqc hnangv gu'nguaaz coqv hoqc, gu'nguaaz hopv nyorx nor, ngorc Ziouv cing-nzengc nyei lungz yungz lingh wuonh nyei waac nyei nyorx. Leiz baav mbuo doqc Ging-Sou naaic, hnangv maaih dauh doic gorngv nor, zoux haaix nyungc nor mv hiuv duqv, doqc Ging-Sou nor, gunv doqc gunv nyuiz, m'zing gunv nyuiz. Zorqv bueix njormh hnangv nor, mbuo doqc Ging-Sou naaic dangh bueix njormh siepv gauh oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Aengx doqc nzunc yiem Ziouv nyei waac, Ziouv Ging-Sou mbuox mbuo oc, weic naaiv oix zuqc guangc yietc zungv waaic sic, maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh, maiv dungx zoux beih zaqc hnyouv njuotv, maiv dungx mueic jieqv, maiv dungx gorngv doqc mienh. Meih mbuo oix zuqc hnangv coqv hoqc cuotv seix nyei gu'nguaaz oix hopv nyorx nor, zanc-zanc oix hopv yungz lingh wuonh nyei cing-nzengc nyorx. Meih mbuo ziouc haih hlo daaih duqv njoux, hnangv Ging-Sou gorngv nor, meih mbuo duqv seix liuz mueiz ziouc hiuv duqv Ziouv se longx haic. Aamen nyei fai? Lomh nzoih daux gaux. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, Ziouv nyei waac se cing-nzengc haic. Ziouv nyei waac se maiv maaih dorngx zueiz yaac maiv maaih la'hlopv yaac cing-nzengc yaac dunh yunh yaac yungz yie mbuo lingh wuonh nyei maengc. Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv zuoqc yie mbuo, maaiz yie mbuo nzuonx daaih longc Ziouv nyei buoz nziaamv, mv zeiz longc jiem nyaanh fai longc haih zitc nyei ga'naaiv, mv baac Ziouv zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Ziouv nyei waac mbuox yie mbuo zuqc zorqv wuov deix la'hlopv nyei wuov deix guangc mingh, oix zuqc cuotv daaih ngorc Ziouv nyei cing-nzengc nyei lingh wuonh nyei nyorx wuov nyungc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie mbuo mv zanc-zanc nduov nyei nitv fatv Ziouv, yie mbuo yaac mv zanc-zanc oix lorz Ziouv. Mv baac haaix zanc yie mbuo yiem norm qangx nyei ziangh hoc bun yie mbuo hiuv taux yie mbuo zuqc daaux nqaang daaih muangx Ziouv nyei waac, oix zuqc mangc Ziouv nyei waac, oix zuqc haiz Ziouv nyei waac wuov nyungc, bun yie mbuo haih hlo jienv faaux, bun yie mbuo gunv nitv fatv yaac gunv zuangv Ziouv wuov nyungc, bun yie mbuo mv zeiz gunv hlei jienv njiec, gunv yangh jienv njiec. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei waac, Ziouv Ging-Sou. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun muangx nyei mienh, ceix fuqv bun laanh laanh oc. Zaangc Diex, yie mbuo dor ziqc Ziouv, ih zanc yie mbuo hnangv naaiv daux gaux, laengz zingh Ziouv, kaux yie mbuo Ziouv Yesu Giduc nyei cing-nzengc mbuox. Aamen. Aamen. Ok, nzunc mbuo daux gaux weic baengc mienh nyei oc. Liuz mbuo yietc zungv juangc daux gaux weic wuonh yienx maaih asthma, loz fuqv, zaux omx, zaux omx daaih siqv.